Tak wygląda pokrojona w plastry rolada z boczków wykonana w szynkowarze. Dodatkowego charakteru nadały jej ziarna tłuczonego pieprzu. Szczegóły wykonania znajdziesz w filmie. Zapraszam. Witam Was serdecznie w mojej kuchni. Jak zwykle wieczorowa pora. Przede mną prawie że kilogram boczku. Takiego całkiem chudego. Płat, który da się zrolować, bo będzie z tego rolada. Tutaj mam 10 gramów soli peklującej i tyle samo zwykłej, czyli kładawskiej niejodowanej, czyli pół na pół. Jak chcecie, możecie dać samą peklującą bądź samą zwykłą, jak to uważa. 1 łyżeczka czosnku mielonego. Oczywiście robił będę za 5-7 dni. Dzisiaj tylko to posolę, włożę do pojemnika, schowam do lodówki i codziennie tam sobie zajrzę po to, żeby ten boczek obrócić. Działam. Koniec gadania. Mieszam czosnek z solą i dokładnie obsypuję płat boczku. Zamykam pojemnik i wstawiam do lodówki. Po kilku dniach przygotowałem 2 łyżeczki kolorowego pieprzu i pół łyżeczki tymianku. Rozgniotłem do trochę moździerzu. Wyjąłem boczek z lodówki i przygotowaną mieszanką obsypuję go dokładnie, głównie po tłuszczyku. W pracy towarzyszy mi inspektor nadzoru, który ostentacyjnie pokazuje pogardę dla moich działań. Płat boczku zwijam w ścisłą roladę i wkładam do szynkowara. Porządnie dociskam. Zmieściłoby się go nawet więcej. Czas zamknąć szynkowar i przygotować obróbkę termiczną. Wykorzystuję szynkowar z płaszczem wodnym. Woda już jest w płaszczu. Jeden termometr będzie mierzył temperaturę wody, a drugi wbijam w szynkowar, by mierzył temperaturę boczku. Inspektor nadzoru nie popiera moich działań i stwierdził, że przechodzi na wegetarianizm. Ale dobrze wiem, że to kłamstwo. Temperaturę wody w płaszczu wyznacza czerwone pole na mniejszym termometrze, a po jakimś czasie zaczyna też rosnąć temperatura na większym. Zajmie to około 2 godziny i zostanie osiągnięta temperatura docelowa, czyli 70 stopni Celsjusza. Cel został osiągnięty. Termometry można wyjąć, ale szynkowar zostawiam jeszcze w gorącej wodzie na 30 minut. Dopiero po tym czasie go wyjmuję i wstawiam do zimnej wody w komorze zlewozmywaka, żeby go ostudzić, a następnie przenoszę do lodówki. Następnego dnia można roladę wyjąć z szynkowara i spróbować. Została mocno sprasowana. Trochę się opiera przy wyjściu, ale ciągnąc za woreczek da się ją wydobyć. Jest całkiem sporo galaretki i widać pieprz wręcz wtopiony w tłuszczą powłokę. Skusiła mnie galaretka, która się oderwała. Ukroję kilka plastrów, ale zaczynam od bardziej tłustej strony. Od drugiej strony boczek będzie zdecydowanie bardziej chudy, potem to zresztą pokażę.
Estetyczna, rzekłbym nawet, nie przesadzając, że piękna, bo ja uwielbiam boczek, a tu mam piękną roladę z boczku. Ładnie się zwinęła, ładnie się ułożyła. To co tłuszcze na zewnątrz, chudsze mięsko zwinięte do środka. Trochę galaretki. Bardzo dobra. Bardzo dobra wędlinka domowa, parzona. I to pozostawienie trochę dłużej po osiągnięciu temperatury w temperaturze, żeby to się powoli odpuszczało, spowodowało, że to jest po prostu bardziej miękkie. To jest po prostu bardziej miękkie. Miniam. Pyszna sprawa. Pyszna sprawa i z charakterkiem, trzeba przyznać. Przepraszam, jak zwykle degustację zaczynam robić gotowych wyrobów w porze mojego śniadania. No i to właśnie widać, że ja zamiast zdawać to relację z tego, co to jest, ja już bym to jadł. No ale przepraszam, powstrzymać się nie mogę. Więc nie będę tego dłużej przeciągał. Bardzo fajnie wyszło, bardzo fajnie wygląda. Jak ktoś lubi boczek, ktoś lubi wędlinki z tłuszczykiem, no to właśnie jest to bardzo dobry sposób, żeby coś takiego zrobić. I jest to parzone, a nie pieczone, nie wędzone, więc dla żołądka też troszeczkę lżejsze. Smacznego Wam życzę. Poproszę o kciuki w górę, udostępniania, subskrypcje. To zawsze algorytmom pomaga i Was nic nie kosztuje, a ja może zdołam ten film i tą wędlinkę pokazać jeszcze kilku ludziom, którzy do tej pory nie wiedzieli, co to jest szynkowar. Trzymajcie się. Na razie. Hej. Chcesz więcej filmów o wyrobach z szynkowara? To kliknij w kafelek widoczny na ekranie. Zapraszam.